Dalan, kinapudno ken biyag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, hindi ibasa ti Santiago Kapitulo 4, versikulo 1. Sa dino tinaggapuan ti panagaapa, ken panagsisinupyat kada kayo. Saan ka di nagtaod daytoy? Kadagiti dakes at tarigagayyo, ngagbibinusor iti unagyo? Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Anyat ko nang bakit? Ilakok ti balay kandaga day dinaan ng kantatang. Anyat ka po nang ilakom. Adamot karbangak iti day jay adaga kan balay, taan nakakmat. Pag naadan nga ro daid na akabsat mo, no kastamo ti aramidem. No may papan iti day tabanag, parikot matan ni Edna day ta? Bakit? Dahil langan tinabat-bati apakalaglag ipanyo kadananang kantatang. Kaya't mo pailangan nga ilako. Wan tapno maalak matan ti bingay ko. Saan man aday ta bingay-bingay ti isang kaibagan bakit? Saan ka makarelate? Tas si bibiyag pa'y dagiti dadakkelyo. Ken kaslawan matlang may patawid da kada kayo. Saan adagiti na imateryalan abanag ti tartarigagayan bakit? Dakas ti kasta. Panunutom kumamot at ipagsayatan ti kapsat mo. Kasaritak to ni Edna. Ibagak kan kwa na ti plano. Ket, no saan nga umanugot? Ay sana mabalin Masapul nga umanugot day jay babae. Pimusayan dagiti dadakkel ta. Ket kayat ko, ilako ta ti dagaken balay. Anya? Imay ka dito'y tapno ibagam day ta kanyak, manang? Wan, adamat karbangak nga agdesisyon. Takasken ka, anakakmat. Saan kumamo takas ta, manang? Pag naadak nga rudon ngay, no kayat mo nga ilako ti balay. Di igatang mo mat iti daga ti bingay mo. Ay, sana mabalin, manang. Sa anak nga umanugot iti kasta planom. Di ka man nagbalin nga aging bubukod si ka, Edna. Kasapulak mo ti kwarta. Saan aga po ta si ka ti buridag kat si kamot ti masurot. Dayto langan abalay ti remembrance ta kadananang kantatang. Amo ka, rason mula ang dayta tapno saan amay lako ti balay. Uray anya pa'y ti bagbagam. Sa anak nga umanugot, manang. Uray guraan na. Day, nakapasyar ka mo't kaanakan Edna. Bagbagaan nyo man ni manang Christina, auntie. Day, apay ti kabsat mo aya. Nagapa kayo ka, day? Kayat na nga ilako ti balay mi, auntie. Anya, Ipilit namat nga rod ti kayat na. Kat imbagak lang nga rodon ajak kayat. ay, anya man nga tan tinapanunot ni manang mo aya. Kasapulan na kano ti kwarta, auntie. Ay, madi di yu ilaklako ti balayyo. Nga may inday talaangan ti pakalaglakipan yaw kadagiti dadakal yaw. Saan mo't nga rod ang mapanunot ni manang ti kasta, auntie? Tila ang bingay na ti sangkaibaga na kanyak. Sige, bayam. Kasaritak to ti kabsat mo. Ay no siyak da kayo. Di yun ilako day jay abalay kaanakan. Nagipulong man ang dayjay nga Edna kada kayo. Agpatpatulong kanyak. Tadi na kanungarod kayat ama ilako ti balayyo. Di na kayat tati kayat na kat bukudan na. Ti kayat na kat isulaang ti agnumar. Ay, kaanakan. Dayjay laangan ti pakalaglagipan nyo kadagiti dadakkel yaw. Agin ko kunalaang dayjay nga Edna. Naglawag mat ante. Kayat na lang abukudan dayjay abalay. Hanggang no amirisan anaimbag. Adda punto ti kabsat mo. Di yu man kanunungan ti ugali dayjay nga Edna, anti. Ha, Parigot mi dayto nga agkabsat. Kano di yu kayat ti mayraman, di kay makibiyang. Mapungsurak launay kadagita tattao. Ay na, makipurdiya kakit di bakit? Saan aday ta sa nikwa nagiti dadakkelyo ti pagin interesam? Nalakaken ka ti mangibaga iti kasta. Ngamin, saan asika ti adda iti sitwasyon ko?
Di mo panunutan, ano maalak ti bingay ko iti dayjay abalay kat may ranod kamatlaang. Ay pangasiman bagat di mo ipilit ti kayat mo. Ay, makapasuron kayo? Ken irespeto ti desisyon ti kabsat mo. Tinapateg, di na yimo ti balay dagiti dadakkelyo. Nawaya ka lata mo't amapan. No kayat mo ti mapan. Wen ngam naglawag met, nga isulaang ti agnumnumar kadagita sa nikwa. May mayat lata ko mano ilako. Iti kasta may ranod kami adwa. Saan lang nga iso ti may ranranod? Naguloy mo kakmanlangan. Di mo maaawatan ti bagbagak. Ada na kasarita ka buyer. Bayer? Asino kumapay? Buyer ti balay Apay nga ipilit mo ti kayat mo ayamanang. Di mo timbagak kan kaajak kayat ama ilako ti balay. Umaydan to kitaan ti balay. Ay, pangaasi manang. Di mo ipilit ti kayat mo kunakmanan. Kat, kasta nga rudan. Si kalaangan ti agnumnumar iti sanikwa day dinanang kentatang. Napatag kanyak daytoy abalay manang. Ti ibagam kit de, kayat mo abukudan, iso akasta ka. Saan apod no dayta? Di nakmandrama na kasta. Saan mo abagay? Uray anya pay ter aramidam. Uray anya ti bagbagam. Sa anak nga umanugot ama ilako ti balay manang. Anay ko. Apay ngagkabil ka ngay manang. Gamrod ka, kabsat! Ay, apayan. Kanyat mapaspasamak ni taoy. Bagbagaan nyo day nga Edna, angkal. Naagom day ya kabsat ko. Sika tinagom. Ipilit mo kami ti kayat mo. Ay, di kaya giskandalo Nakababain ka na iti lumablabas. Naibaglangan, ta dito'y tinagnaam, manong. Wan nga raw. Masansan mo ti panagapa dagiti kaanakam. Dahil taabalay manan ati makagapaw. Ay, mano atawanan a pagapapaan da dayta. Kasanaw kat ipilit mo't ngamin jay may sa nga ilakaw. Saan lang arudo na kayat jay kamsat na. Tidakas na pa'y, agkinabildan. Mabutengak mat nga aganawa. Ta di na minsan ang naganawa ak. Nairama nakit di iti apada. Ay, awan dengdenggen dan asaw. Amo ka di ti kabsat mo akasangay ti kaanakan na yung Nuebes? Amo naman. Nabayagan nga amo na. Ti kayat ko asawan inyawis mo ka di. Apay kumapay lang nga iyawis ko iti day tao. Anyat amo may. Amang ano, Ay nalakay. Sa anak nga agpaabak iti day kabsat ko. Na, Pudnumat. Hay, pride launay day jay. Iso nga oray saan nga umay dito'y balay. Ang mga noan niya pa'y ti maaramid ko kinkwana. ay, maditi kasta bakit? No adda diyo nagkinaawatan nga agkabsat. Saan kumakasta? Ay, oray awan ti kabsat no kasjay matlang ti ugali na. Day, apay adi ka pala nagpulas, Edna kaanakan. Dagasin ka kuma. Apay ka di anti. Sa dino ti papanan tayo. Kasangay ti anak ni manang mo ita. Ay, diyak kaya ti mapan ija anti. Ay mapantayo kit day. Agpulas kan, taurayan ka. Saanan anti? Isumat lang asanak a komportable ijay. Ay, anya lakit di mutan aya, kaanakan. Mapan ka ijay, para iti kaanakam. Madimat no mairaman da iti apayaw nga agkabsat. Nakabutbut ang anti. Kasano no mapanak, kat ikan ni Manang Kristina iti sabidong ti kanak. Di awanan, maustala kun adi na oras. Ay, saan namot siguro nga aramidan ti kasta? Anya kita saanan, no kagurguran ak na di akabsat ko anti. Eh, talaga nga road. Adi mo kayat ti mapan. Diyak kayat anti, da kayo langan ti mapan. No siya, maturog ak laangan. Anya ti ibagamit na. Adalakad ko ita, tata. No bilang man taumay ni Manang Kristina di ti balay, iteksyo ko maadagos kanyak. Ha? Ama, nagpakaro manan. Kat kompormi man ti umay nalalaan ng di tabalay. Ha? Ay, no apay ngamin Awanan, tata. Talaga saanan ang maurnos ti parikot iti nagbaitan mi ngagkabsat. Kunak lakit ti no nagpinakawan kayo
Tamanumeten a Paskwa, ken manu a baro a taon meten tinaglabas. Kasano ko ma, kat aging gaita. Kayat nalata nga ila ko di balay mi. Hey, awan serbiday ta abalay. No ti relasyon yung agkabsat ti madadaan. Anya da kita bakit? Nudya kay bido ta gamit da ita. Iti ayan tikapsat mo. Ginatang ni nanang dagitoy anya. Saan ako kwa day dyan nga Edna? Una yan. Malas na laang. Taadda tulbag ko. Iso analukatak ti balay. Nagloko ka meten bakit? Tila alaam ijay mat. Alalag lang ti para kanya. Kas kalag tatakawan no kas tatiraramidam. Agpatangkan nga rod day dyan nga Edna. Saan mat amabalin nga uli makaklatan? Apa yan nga tata? Saan kayo mo't nag-text kanya? Imay gayam ti kabsat ko. Kat inala na ti daduma akagawaan di tabalay. Ay, kwa nga may nakong. Di mo't imbagak nga ag-text kayo kanya, tata. Ay, kinapudno na. Kinasaritak ni manang mo. Talaga lang high pride malt amay sa. Anya mo't ton, tata. Diyak kaya ti mairaman iti apa yung agkabsat. Saan kayo mo't mairaman kat? No nagteksakan ka, siyak matidarupan ni manang mo. Anya nga'y tilaban ko kankwana. Napigpig sa ni manang mo ngam iti siyak. Alawanan. Awanan basolyo. Talaga nga ipabarangay ko da diya Christina. Aglablabos mo ton ti awanan bain a babae. Indarom na kamat gayam ni Edna. Amok ah. Saan kay amabayin iti kasta nga raramidan niya? Ni Edna ti pangibagam iti kasta. Ngamin, inraman na ni Kapitan iti saan mi apagkinkin na awatan nga agkabsat. Ay, nyamatan. Agsardang kay kumamot ngaminan. Diyak lang amin maawatan. No apay nga aging gaita, kat di na kayat nga ilako day dya abalay. No tutuusan, at damat tan kwartana. Ay, diyak amukin ka bakit? Talagaan narigat ka kasarsarita. Hindi ka makaaw-awat. Agsango na Christina kan Edna inya barangay hall ita bakit. Ay, kat bye-bye tayo ida, lakay. Isu na matan ti makamo amang sulbar iti parikot da. Saan ta amapan aya? Saanon? Isu matla adi da ipangag ti maibaga kadakwada. Bakit? May mayat matlaeng no ijay barangay hulda nga agsasarita. Bareng malawlawagan ti panunot da adwa, babaen ken ni Kapitan. Sa bagay mo't kadiya. Barangay hall na jayan. Agbain damot siguro ka ni Kapitan. Sapay la kumaa, tani Kapitanen ti makatulong kadakwada. Tapno maurnos ti saan da apagkinkin na awatan nga agkabsat. Uli nga ron bakit? Ay, day talaangan agkararag ti amok a maitulong da kadakwada ita, lakay. Oh, kumusta ti Reknam? Diyak maawatan lakay. Naawatam ka diti imbaga ni Kapitan kada kayong agkabsat? Ha? Ti kunana itay. Diyo ipalubos adagiti na inmateryalan abambanag. Asaan nyo matla maitugot no matay kayo, timang perdi itinasaya at alinangan nyo kasagkabsat. Dayjay ka di. Wen, anyang iti makunam iti imbaga ni Kapitan. Adamot punto ni Kapitan. Ang ditan pagsaritaan ti may papan iti day tabanag. Nasakitan ti ulok amang pampanunot iti day talakay. Ay, kumusta ngay? Anyat na pagsasaritaan nyo ije barangay hall kaanakan. Ininutak abayadan ti bingay ni Manang, auntie. Ay no kasta, ited mo ti bayad ti bingay na kumait ti sanikwa dagiti dadakkel yaw. Wen, auntie, tapno awan maibagbaga na. Ay no kasta nga rod, nagpinnakawan kayon. Wen, auntie, mayat mo ti panakisarita na kanyak. Sakbay apimanaw kami di barangay hall. Nasaya at met nga rod no kasta.
Sapay la ko taday tanti umuna ken maudi nga ipabaranggayo ti tunggal maysa. Wan nga rod, auntie. Ti kumapanagayat yo iti tunggal maysa kas agkapsat ti agaari. Saan ket adagiti dakes at arigagayo. Ni, awan ti dakas at tarigagay ko, auntie. Ni manang Para kada kayo day taadwa nga insawang ko. Ibagak tumetlaeng ken ni manang mo no agkita kami. Imayak manang. Taitad ko ti advance payment ko itinagtulagan ta agatan. Uray, saan gaya manading ko? Ni, apay ngay manang? Saan ko nga ipabayad ti bingay ko? Ha? Saanan? Balay tayo matlaang dayjay. Sigurado ka manang? Wen. Gusto ti kanayon mo nga ibaga kanyak idi. Remembrance ta dayjay abalay kadagiti dadakkel ta. Awan nga rodan planom amang ila ko manang? Awanan. Day talangan ti pakalaglagipan kadananang kentatang. Iswa, ditanan. Saanan amay lako day tabalay. Pasensya kan aading ko. Pasensya kan ta inapapa ka. Awanan kanyak dayjay manang. Tinapatag ita, nasaya at manantilin langan ta, kas agkabsat. Kas agkakabsat, agiinayat ken agsisin nakit tayo. Saan tayo nga ipalubos, adagiti na materyalan abambanag, timang perdi, itinasayaat apa nagkakadwa tayo. Papagayam, ditan tinagibusan, timay sapay, apa kasaritaan, anay tampok, ditoy drama tayo. Dalan, kinapudno Canbiag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Baclain. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Benawe. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.